sesali dan aku ragukan puncak ini. Sebab hidup takkan berhenti sampai di sini hanya karena dirimu. Tapi ternyata kau pergi tinggalkan diriku, cintaku. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita masih diberi kesehatan, nikmat yang paling mahal yaitu nikmat hidup, nikmat bernapas, nikmat melihat alam semesta, nikmat bersosialisasi, dan nikmat berjalan kaki. Semoga membuat kita semakin bertauhid, bertakwa, bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Tentu yang namanya zodiak, jangan terlalu bubuhan pian yakini, karena kenapa? Karena sifatnya umum, general, universal. Jadi ini berlaku hanya sebagian rasi dari kalian yang berzodiak Aquarius, ya. Sekali lagi, ini tidak semua. Ini saya buat secara bersifat, ya, bersifat nah. Duh. Santai aja kita buan Banjar. Ya, intinya tuh hasilnya ya lah. Jadi ini sifatnya ulun buat umum, general, dan universal. Ini ulun ulang sekali lagi. Ini berlaku hanya sebagian dari rasi bubuhan pian yang berzodiak Aquarius. Sebagian besar lah Aquarius. Jangan mamalui kena akuarium aja, jangan. Oke. Ini sekedar ungkapan kata saja ya. Memang kita kalau kerja harus profesional ya. Nggak mau ini itu, ini itu ya. Kenapa saya mau bilang ini, saya tarik energinya, saya kok bahasa Indonesia sih, ulun rangkum kaytu nah lah, ulun rangkum seberataan ya lo. Ulun tadi malam dinas kurang lebih berapa jam ya, kurang lebih 2 jam saja tidur ya. Terus lepas kerja, terus beres-beres bentar langsung ya. Alhamdulillah. Masih oke ya. Oke, Aquarius. Kamu kenapa di sini, Aquarius? Oke. Tarik energi dulu lah. Ini sebagian sudah kelihatan. Tapi lebih supaya full, full tank. Oke. Sebentar, sebentar. Aquarius. Ini sesuai hasil yang ulun tarik energi pian lah. Energi pian ulun tarik. Jadi ulun membacakan apa yang keluar dari ulun ucapkan, dari ya yang ulun ucapkan lah. Itu semua dari hasil ini, energi yang tangkap lah. Ulun di sini melihat pian galau, sakit hati. Mohon maaf, ulun bacakan sesuai yang ulun tarik, yaitu apa? Energi Aquarius ya. Jadi ini berlaku sejak dini, tanggal berapa sih? Tanggal, terhitung dari ini, tanggal 29, ini berlaku mulai sekarang, mulai wahini, tanggal 29 Desember 2018 hingga masuk ke Januari 2019 sampai akhir Februari 2019. Selepas itu ini tidak berlaku lagi. Dan ulun buat ini secara umum, general, dan universal. Pian di sini ulun melihat pian di sini Aquarius. Jakanya tuh apalah, ini kita sambil relax lah. Maklum lah, hanyar datang begawi lah. Bisa santai, jangan terlalu tegang. Sebentar. Jadi galau, apa ya lah. Pian sakit hati. Nah, itu. Kecewa. Nah, kecewa. Kecewa. Di sini jua pian kecewa lawan siapa? Kecewanya yaitu apa, jenuh kah dalam menghadapi apa yang pian hadapi sekarang itu sebenarnya apa? Ulun sambat dulu lah, bertahan lah. Kecewa, kecewa berat lawan pasangan. Yang kedua, hingga pun dari pihak dingsanak atau keluarga dekat pian. Ini keluarga parak lah, keluarga parak. Bisa itu orang tua, bisa itu saudara, bisa bahkan sampai taumpat-umpat tuh lah. Ulun melihat di sini secara terawangan versi ulun, ramalan Scorpio tahan banting, asli urang Banjarmasin. Wah, apalagi ada kartu keluarganya mana lagi. Nah, jadi itu santai aja nih, kan di kolom komen ada handak cepat, ada yang mau ini, ya itu menurut ulun ya yang penting hasilnya, ambil positifnya, buang jauh-jauh yang negatifnya lah. Jadi ya, aduh, sebentar lah. Nah, jadi ulun ulangi sekali lagi lah. Mohon maaf lah, jeda-jeda. Kecewa, ulun ulang sekali lagi ini langsung mengalir ya. Sekalian langsung lawan saran-sarannya. Jadi di sini ulun melihat pian kecewa, dunia ini serasa bukan serasa milik pian, kada, serasa pandangan pian ni lah kadada, apa lah dalam bahasa Banjar kadang lah, berarti kah kaytu nah, anu nih, aku nih hidup di dunia tuh kaytu nah, seakan-akan kaytu lah. Jadi bukan dunia yang salah, kada. Itu mindset, yaitu pola pikir pian sorang itu yang memblok, itu sabotase. Tuh. Lawan di sini pian konflik jua ulun lihat. Cuman ada nang maumpati, anu, mendukung lah. Pian jua jangan mentang didukung oleh dari pihak terdekat, pihak parak, jangan lalu kiapa kaitu, dilihat jua kan dukungannya positif apa kada kaitu. Jangan oh hore, jangan. Nah, itu lawan di sini pian tingkat spiritual pian cukup oke, cukup oke. Merenung-renung lah ulun lihat, ini selalu mengambil hikmah positif dalam setiap apa permasalahan gitu. Nah, itu aja. Jelas sudah nih konflik sudah. Kayak ini. Bentrok. Ya, ini lagi apa? Ada masalah, permasalahan itu anu ya kalau bumbu ada bumbu-bumbuan ya kalau dalam anu rumah tangga ya kalau biasa gitu. Nah, jadi untuk di pasangan pian Untuk di pasangan pian, pasangan pian galau, galau, banyak pikiran, tapi hebat, hebat, jujur, bisa menutupi tampilan luar bahagia. Wah, jadi orang kada menilai, padahal dalamnya paham lah pian lah. Apa kena kada paham pikun sambat, dalamnya lagi ada masalah. Masalahnya apa ya? Masalahnya lawan pian. Jadi sebenarnya lah, ini sampai zodiak sampai yang keberapa nih? Alhamdulillah rata-rata kadada pang nang ulun lihat lah nang gangguan-gangguan yang ini sekali lagi ulun bacakan sesuai yang ulun tarik lah, bukan ulun sok-sok apa gitu, kada, ulun kada sama sekali. Jadi ambil positifnya, buang jauh-jauh yang negatifnya. Jadi nah, dan sematang lah. Ya, nah jadi itu untuk di pasangan pian nih, pasangan pian nih Aquarius ai pintar menutupi permasalahan. Nah, ini lah, kadada gangguan yang perselingkuhan, kadada, aman. Masalahnya gin yang dimasalahkan kadada, ulun lihat sinilah. Bukan sok tahu, ulun menarik energi Aquarius sesuai hasil yang ulun tarik. Itulah. Lumayan sudah batuk-batuk ya sudah. Kurang. Jadi ini ulun memberi saran buat pasangan maupun terutama khusus yang laki-laki, kepala rumah tangga ataupun pokoknya ya laki-laki tuh harus dilindungi. Lebih menyarankan cari momen yang pas tuh nah, anu, nomor nah lah Aquarius. Jadi dicari waktu yang pas, jadi disuruh untuk banyak kegiatan. Kegiatan apa? Maksudnya kegiatan tentang, mohon maaf, ulun kada menggurui, tapi ini sesuai hasil di sini. Nah, ulun berulang-ulang. Kenapa terulang-ulang? Jadi ulun supaya pian paham, supaya pian mengerti. Jadi ulun ulang-ulang-ulang terus. Jadi suruh perbanyak mendekatkan diri, kegiatan dalam apa, mendekatkan diri lagi ke lebih rajin beribadah sesuai kepercayaan masing-masing kaya itu lah. Lah, itu ini kurang banar di sini ulun melihat lah. Ini ciri khas Scorpio, sistem to the point. Tapi to the point di sini layak apa kada kaytu ulun to the point, langsung ulun sambat kaya gitu. Ada yang sifat privasi, pribadi, ada ini kan general. Nah, jadi sesuai mengikuti arus secara ulun buat, yang ulun buat general, universal, umum kaytu nah, tekan paling. Tapi paham lah. Jadi pian kesimpulan, mohon maaf nih agak macet chat. Tapi buhan Banjar ini harap maklum ya, ya lah. Jadi di sini kesimpulannya sebagai penutup untuk Aquarius adalah jangan terlalu main hati. Ini Aquarius nih orangnya kada panyamanan nih. Kalau ulun kada menyambat lah, tapi ini khusus privasi. Ini Aquarius nih ada kesamaan jua sedikit tentang sifat sedikit lah ulun, nih Scorpio ada ini satu orangnya kan penyamanan, Aquarius nih orangnya tahu diri, ini orang nih jaka jurang tuh kalau sekilas melihat lawan si Aquarius nih biasa, tapi kalau kita telaah, tapi si Aquarius nih apa ya lah, sudah banyak beraneka ragam pengalaman-pengalaman yang sampai ke dalam laut tuh sudah. Nah, tuh. Jadi hasilnya pun mantap. Jadi bisa membawa diri tuh lah. Nah, itu intinya. Jadi jangan lagi, kadada masalah di sini, kadada yang negatif. Ulun pastikan, ulun yakin, sorry, maaf, ulun yakinkan, ulun yakinkan hubungan pian aman dari gangguan. Contoh, perselingkuhan, kadada. Nah, itu buang karma, kadada. Lah, alhamdulillah. Nah, jadi kesimpulannya, jaga pola pikir pian, pola pikir pian lah. Aktivitas tuh sudah, aktivitas serta apa yang atensi, atensi, koneksi, vibrasi. Nah, jadi apa yang pian lihat itu menjadikan, ya lah, bahasa Inggris lah. Timbul ke Indonesia belum. Jadi banyaki aktivitas positif aja sudah, kaya itu aja lah. Aktivitas positif, spiritual pian jua bagus nih, tingkatkan lagi. Untuk di pasangan pian, suruh rajin-rajin ibadah. Tuh, terutama pian dulu yang harus dilihat oleh pasangannya. Ya, Pak, tuh untuk dalam prinsip peraturan kehidupan ulun sorang tuh wajib kita berubah dulu, dilihat, oh, oke, itu hanyar kita memadahi. Tapi kada salahnya, tergantung pian lebih tahu gitu lah. Intinya cari momen yang pas, mood yang pas, padahi lah, itu aja. Jadi ya itu aja. Sekali lagi mohon maaf, penjelasannya agak inilah. Sendat-sendat, kasetnya belum di ini. Nah, jadi itu aja yang ulun dapat sampaikan untuk pian Aquarius. Sukses terus, jangan galau-galau lagi lah, itu aja. Lebih banyak bersyukur, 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 tetapi mau berniat mendorong diri sendiri gitu nah, untuk bisa berjuang di dalam kehidupan lah. Semoga hubungan buhan pian ke depannya lebih bagus, baik, bahagia, penuh kebahagiaan, romantis, seperti hanyar-hanyar betamuan ya, Pak. Wah, lah itu aja lah. Mohon maaf, mungkin agak ya, Pak, cuman ulun berusaha tetap profesional. Lah. Nah, jadi kenapa ini kan tanggal 29, amun ulun lewat-lewatkan pulang, nah, untuk ulun pribadi rasa kayak kurang kalau sudah masuk ke Januari gitu nah. Memang mood bisa berubah-ubah kan, tapi ulun nyamannya handak menuntungkan hari, insya Allah hari ini itu aja lah, jangan itu aja. Mohon maaf kalau ada kurangan untuk penjelasan ini. Sekali lagi mohon maaf karena ulun jua manusia biasa dan ulun pun juga handak berusaha yang handak baik, kiapa-kiapa kan. Kita saling mendoakan ya. Ya, itu saja, ulun akhiri dulu. Sekian dari ulun, terima kasih. Assalamualaikum. Sukses terus. Sampai jumpa di ramalan ulun, Scorpio tahun banting, versi ulahan ulun, Banjarmasin lah. Yang asli urang Banjar. Bulalit ya. Oke. Assalamualaikum.